Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Riyadhus Shalihin karangan Imam Nawawi. Kitab Riyadhus Shalihin karangan Imam Nawawi. Qala Imam An-Nawawi nafa'nahu bihi wa bi'ulumihi fid darain. Amin Allahumma amin. Amin. Bab tentang hadis-hadis yang tersohor dan yang memuat cerita mengenai Dajjal, tanda-tanda kiamat dan lain sebagainya. Bab tentang hadis-hadis yang tersohor dan yang memuat cerita mengenai Dajjal, tanda-tanda kiamat dan lain sebagainya. Hadis yang keempat. Wa bihi ilahi qala hadatsana an Anas radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam laisa min baladin illa sayata'uhu ad-dajjalu illa Makkah wal Madinah wa laysa naqbun min angabihima illa alaihi al-malaikatu saffina tahrusuhuma fayanzilu bis-sabkhati fatarjufu al-madinatu thalatha rajafatin yukhrijullahu minha kulla kafirin wa munafiqin. Rawahul Muslim. Dari Anas radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tiada satu negeri pun melainkan akan didatangi oleh Dajjal kecuali Mekah dan Madinah. Tiada satu lorong yang pada jalan pada kedua negeri itu melainkan di situ pasti ada malaikat yang berbaris untuk menjaganya. Maka berhentilah Dajjal pada tempat yang gersang di dekat Madinah. Kemudian kota Madinah digoncangkan dengan 3 kali goncangan, di mana Allah bermaksud untuk mengeluarkan setiap orang kafir dan munafik dari Madinah. Riwayat Muslim. Aywa, hadza hal-hal yang at-tanabbu'at, hal-hal yang akan terjadi di akhir zaman yang diberitahukan oleh Nabi sebagai tanda-tanda hari kiamat. Sebagaimana saya jelaskan di awal, tanda-tanda hari kiamat ada tanda yang kecil, ada tanda yang besar. Tanda yang besar adalah munculnya Ad-Dajjal. Dajjal adalah makhluk yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala hal yang luar biasa. Dapat menghidupkan orang mati, dapat menurunkan hujan, dapat menumbuhkan tumbuh-tumbuhan, segala-galanya. Ini sebagai istidraj, sebagai satu hal yang luar biasa diberikan untuk menghina kepada orang tersebut, walaupun dapat menunjukkan hal-hal yang luar biasa. Tidak ada Nabi yang diutus oleh Allah kecuali memperingatkan kepada umatnya supaya berlindung kepada Allah daripada fitnahnya Ad-Dajjal. Termasuk Nabi Muhammad SAW mengingatkan kepada umatnya tentang fitnah Ad-Dajjal dan memberikan tips kepada umat ini supaya terlindungi daripada fitnahnya Dajjal, yaitu dengan membaca 10 ayat pertama surat Al-Kahfi atau 10 ayat terakhir, dan juga doa yang dibaca pada selepas tasyahud akhir, yaitu doa perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala daripada fitnahnya Ad-Dajjal. Semua itu wasilah yang diajarkan oleh Nabi untuk terlindungi daripada fitnahnya Ad-Dajjal yang begitu dahsyat fitnah tersebut. Yang terkena fitnah Dajjal ini bukan orang yang tak tahu je, tapi yang tahu juga kepada Dajjal itu boleh ikut juga walaupun dia tahu. Makanya Nabi SAW ketika ditanya, ya Rasulullah, kalau saya tahu ini Dajjal tapi saya nak pergi kepada dia berpura-pura supaya boleh makan, kalau tak makan saya susah. Jadi nak pura-pura pergi jumpa dengan Dajjal, pura-pura nak tunjuk beriman hanya untuk mendapatkan makanan. Kata Nabi, jangan. Hatta kamu makan daripada dedaunan lebih baik daripada berbuat demikian, kerana fitnahnya terlalu dahsyat hatta kepada orang yang tahu dan berpura-pura ia pun boleh sangkut dengan fitnahnya Ad-Dajjal. Kita ketika baca hadis ini kan, macam mana orang dah tahu ini Dajjal boleh terkena sekali? Teringat juga ayah Pin. Siapa yang tak tahu? Yang ikut ramai atau tidak? Yang profesional pun ikut. Dengan hal-hal yang merepek. Itu yang cakap dengan semut itu tahu. Ya, kita berbicara realiti sekarang ini. Yang follow, yang dengarkan ramai, walaupun cakapnya seperti itu. Kalau orang-orang seperti ini di zaman kita sekarang ada pengikutnya yang tak tunjuk apapun hal-hal yang luar biasa, ya kan, hanya ya Allah, kita pun juga heran macam mana orang boleh percaya. Saya tak heran dengan yang cakap dengan semut tu, lebih heran dari yang percaya itu saya heran. Kalau ini berlaku di zaman kita, depan mata kita sekarang, agaknya dengan Dajjal yang punya
hal yang luar biasa begitu dahsyat itu, siapa yang tak boleh sangkut? Walihada kata baginda Rasulullah memerintahkan kepada umatnya untuk lari daripada Ad-Dajjal karena fitnahnya luar biasa. Kalau dalam hadis ini dikatakan Dajjal ini akan berkeliling, tak ada mana-mana tempat kecuali akan didatangi oleh Dajjal. Diberi oleh Allah taskhir, kekuatan untuk datang ke semua tempat lah dengan apa-apa wasilah. Yani diberi keluar biasaan oleh Allah Subhanahu wa taala, boleh singgah ke mana-mana tempat dalam sekejap. Tak perlu naik kapal laut, tak perlu, diberi oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai istidraj. Kecuali Makkah dan Madinah yang setiap pintu untuk masuk ke kota Madinah ada malaikat yang menjaga dengan pemukul untuk menghalang Dajjal untuk memasuki kota Mekah dan kota Madinah. Demikian dalam hadis Nabi SAW sebagai perlindungan dan penjagaan dari Allah kepada kota suci Mekah dan kota suci Madinah, dua kota yang terkait dengan dua Nabi, Nabi Ibrahim dan juga Nabi Muhammad SAW. Maka Dajjal pergi ke satu kawasan namanya Sabkhatil Juruf. Ada satu kawasan namanya Sabkhatil Juruf yang macam padang pasir, lebih kurang antara 1 mil 1 batu atau 3 batu daripada Madinah. Di situ dia akan pasang kemah. Di situ dia akan pasang kemah, tapi tak berani masuk. Ada seorang daripada mereka yang akan naik, entah itu naik daripada bahunya Dajjal atau walhasil seorang daripada anak buahnya Dajjal. Dia akan tengok ke Madinah, nampak masjid putih. Katanya ini adalah istana, ini adalah masjidnya Ahmad. Karena merujuk kepada Nabi SAW. Tapi tak boleh masuk, dijaga oleh malaikat. Dari situ dia akan pergi ke mana? Ke Baitul Maqdis untuk berhadapan dengan Nabi Isa dan dikejar oleh kaum muslimin yang dipimpin oleh Nabi Isa alaihissalam, dan Nabi Isa yang akan membunuh kepada Ad-Dajjal. Saat berada di Madinah, Dajjal itu di pinggir yang namanya Sabkhatul Juruf, lebih kurang di luar kota Madinah, berlaku goncangan 3 kali. Goncangan pertama, orang-orang yang ada di Madinah daripada golongan orang-orang yang fasik akan keluar. Goncangan yang kedua, orang-orang yang lain akan keluar, golongan munafik. Goncangan yang ketiga, orang-orang kafir akan keluar. 3 kali goncangan, Madinah akan mengeluarkan golongan baik itu munafik atau fasik atau orang-orang kafir. Bermakna sebelum goncangan itu terjadi, orang kafir ada di situ, orang munafik ada di situ, orang fasik pun ada. Entah bersembunyi, entah apa, tapi satu hari akan dihalau dengan berlakunya goncangan. Maka yang keluar adalah antara orang fasik, munafik dan orang kafir. Yang hanya kekal berada di dalam adalah orang-orang yang beriman dengan telus. Itulah yang dikatakan oleh Nabi SAW bahwasanya Madinah ini tempat kepada orang-orang yang beriman, dan iman itu mengakar kuat di kota Madinah, sehingga di akhir zaman yang tidak beriman atau yang lemah iman akan dihalau oleh Allah daripada kota Madinah. Dan akan berlaku suatu kerosakan di kota Madinah, kehancuran di kota Madinah. Kita tengok kota Madinah begitu megah sekarang, akan berlaku satu kerosakan yang luar biasa, sampai dikatakan anjing-anjing akan berkeliaran di kota Madinah, termasuk di kawasan masjid Nabi Muhammad SAW. Kita kalau baca semua itu, macam mana dengan gahnya masjid, dengan sistem yang ada, ya satu hari akan berubah. Dan tidak ada yang kekal di atas muka bumi kecuali yang diizinkan oleh Allah untuk kekal dalam situasi dan keadaannya. Gerak. وبه إلهي قال حدثنا عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال يتبع الدجال من يهود أصبحان 70,000 عليهم الطيالسة رواه المسلم. Dari Anas radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, orang Yahudi Isbahan sebanyak 70,000 yang lengkap dengan pakaian seragamnya akan selalu mengikuti Dajjal, riwayat Muslim. Nah, merujuk kepada pengikut-pengikut Ad-Dajjal, katanya akan keluar daripada Yahudi Asbahan, ada 70,000. Mereka menggunakan at-tayalisah. At-tayalisah kain
yang diletakkan imma di kepala atau di bahu. Yang ini bukan kain berjahit seperti baju sini, seperti pakaian, tapi kain yang diletakkan, baik itu di kepala yang jatuh macam tu, atau kain yang diletakkan untuk dililitkan kepada tubuh badan yang tidak berjahit seperti jubah dan seumpamanya. Itu adalah tanda-tanda pakaian yang dipakai oleh orang-orang Yahudi yang sebagai pengikut Ad-Dajjal. Ianya adalah merujuk kepada orang-orang Yahudi yang akan menjadi pengikut Ad-Dajjal dengan pakaian tersebut. Kalimat Asbahan ada beberapa penafsiran. Yang pertama mengatakan Asbahan adalah nama wilayah di sebelah timur. Ada mengatakan Asbahan adalah merujuk kepada satu daerah di Irak. Ada mengatakan Asbahan merujuk kepada satu daerah di Iran. Namun adakah di situ ada orang-orang Yahudi, atau merujuk kepada dahulu ada orang Yahudi di situ sebelum jatuhnya wilayah itu ke tangan kaum muslimin, yang mereka berpindah ke tempat lain? Yahudi-Yahudi itulah yang akan menjadi penyokong kuat kepada Ad-Dajjal. Semua itu adalah bahagian daripada kemungkinan-kemungkinan yang mungkin terjadi. Tapi kalau ingin berbicara sekarang di sana ada Yahudi, semua orang Islam yang ada di sana. Tapi secara khusus disebutkan Yahudi Asbahan adalah merujuk mungkin adalah dahulunya kawasan itu dihuni oleh orang-orang Yahudi yang sudah berhijrah. Maka golongan itulah, keturunannya itulah yang akan menjadi penyokong kepada Ad-Dajjal. Nah, gerak. وبه إليه قال حدثنا عن أم شريك رضي الله عنها أنها سمعت النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول لينفرن الناس من الدجال في الجبال رواه مسلم. Dari Ummu Syarik radhiyallahu anha bahawasanya ia mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sungguh manusia melarikan diri dari Dajjal sampai di atas gunung, riwayat Muslim. Nah, untuk menjauhkan diri daripada fitnahnya Ad-Dajjal. Sebab Ad-Dajjal akan berkeliling dan akan mengejar, dan akan mencari dan akan memaksa kepada sesiapa yang enggan untuk beriman. Tak ada siapa yang enggan untuk beriman kecuali akan dihukum oleh Dajjal dengan nerakanya Dajjal. Dan tak ada siapa yang beriman kepada Dajjal kecuali dijamin untuk masuk syurganya Dajjal. Syurga Dajjal ini sudah sampai kepada peringkat tak calang-calang seperti Firaun. Firaun hanya sebatas boleh menghidupkan mematikan, atau Namrud boleh mematikan dan menghidupkan. Yakni bunuh satu dimatikan, yang satu dibiarkan hidup menghidupkan. Dajjal lebih dahsyat dari itu. Aku punya syurga, aku punya neraka. Aku boleh suruh awan turunkan hujan. Aku boleh suruh tanah tumbuhkan tumbuh-tumbuhan. Orang mati diperintahkan untuk hidup. Oh, luar biasa fitnahnya. Kalau macam tadi orang-orang yang pelik-pelik di zaman kita sekarang pun ada orang yang follow, apatah lagi dengan hal luar biasa yang boleh ditampakkan oleh Ad-Dajjal. Oleh sebab itu dikatakan, larilah kamu daripada Dajjal umpama kamu lari daripada seekor singa, karena dahsyatnya dan fitnahnya Ad-Dajjal. Oleh hada perlu kita untuk beramal. Mungkin amalan kita itu menjadi benteng kepada kita daripada fitnah tersebut. Hal-hal diajarkan oleh Nabi SAW sebagaimana saya sebutkan tadi, khususnya adalah 10 ayat pertama daripada surat Al-Kahfi. Semoga Allah SWT lindungi kita daripada Dajjal dan konco-konconya. Amin ya rabbal alamin.